Үтөтөлөр тулагатыгар күндү тетим саха радиотун истечилер, онда саха телевизиятын көрөчүлөр. Бу түгөнгө 2 жастан үрү боларын курдук. Тетим саха радиота саха жимняга бүгө бирге таксар, онда 2 каналдан бүгө бирге үлөтүн сагылыр. Роман Алексеев бүгүнчө пердага пири салайын үтөгөм, күндү көрөчүлөр бит биге бүгө биргөлөлүйт, анын кылдыр табылдар боллагана. Бу бүгүнгө бери бетигер аналарга тетилер кетин, үйтүлөр кетин, белемнен бирге дигер ыңгырабыда турдукке 11616 турдукке 0616. Мин Үлгербер бүгүн Камалёхтар режиссёрдор Мария Новгородова менен Николай Шевцов айдын беге бүгүнгү беребитин 2 түмөккө үлдүрөн үтүкпөт бүгүнгү эпирбит офсайт утла спорт конундарын спорт тирэхиндерин тула болууга. Аспыт өрөбүлдөргө Красноярский крайга Иван Иригин турнири түмүктөндө мандаттан биги өрөспүргө бөтсүмөдү команда тетиен кыттыны ылла уна үс бронза медалях эргилибиттере. Килер кайдах баран келбиттерин уонотон осайнан бу ыйтылды бүтүлө түмүгүн тугунан бийиха бүгүн бастык түмөккө кепсиега сага өрөспүргөтүн көңүл тустууга сүймөдү командатын тренери Александр Севлевич Акынешников онтон Икес түймекке беге бори бүлгі болар, қаңылас қапсайға күреған туғынан кәпсі еқпет. Александр Алиевич, бүйте көнді? Бүйте көнді. Ерген турнира өркі түлі қателі бұл саңа сылы көрсі болан аста. Бұл турнир қайдақ ұйтылынна, оныттан үз бұрынсы мәтелі қалілі біт. Бұл тұстықтар бұт, офсаны тренеттір, офсаны қайда баран қалдейді олтығына. Көрі қараны көрәтшілер, радиян істәтшілер, түнбеге бұл Иван Ериген турнирі бұл баран бұл кубок Иван Ерегені ең аттанын ұтылдында, тоғы ең бұл ювей туғыр хоқ, олейін бұл атығы кубок ең ұрын гран-при енеті, білін кубок ең болды, бұл санкцияның әвәстен. Тұл опсайы бұлғы турнирға 12 дойдыптан кілін, опсай 12 дойды тұғында. Бие командата молото онис беостуна оннатан ите Константин Копронов тун бронза медалет тун килялла тби белемнен ни видин тун бу булла белемнен ни видин республика чемпионатын вот чүрүп чеги толбут тарска бирегер отборун буппут воттар схваккаларын ноңур буттара оннатан тутатына алданы тиемет икене жылда сборун орун бар күчөнөрүн киргиттен көтөн тиен тон тоннобут биенситтеге түйөт болбут тустубуттар эки братты коплоптар Белюская Алона Жулстан Педодов таманы беге биенситтеген коплоптага рэмпет тостужучу Олимпиадага Петя Бойл Спартакиада сильнейших весь месте опыта. Он там студентный университет, он как я. Там Петя Амет, там Форма Дорейдер. Горыга, там Кисенья Амет, там Релятивит. Но то тебе бир, а Россия мне бир, это Бахват, на Муслим Садулаевка. А вы там без Петя. Он Петя, там был бас посылка. Әлбек баяғын атын бүйен сеттіға түйетті түйелбіде. Олы етін бұл бүдегір бұл қылыйы да ұлсай тұқ қаяқ бұлы атын. Білін бейді таңырадын түйебі өсі бұл. Амай официалын күсті ақстап бұл чемпионат Россия болуға. Бұлғы чемпионат Россия болуына Каспийский корокқа болар болуы. Бәсейгер. Тұн пока ориентировочны 16-19 жылыға ден тұрар. Оны Россия чемпионаты бұл чөшелері кеттенге. Эрджондор биге гытар болулар. Олата рутус туспатын болла. Бидин Эрджондорну чөшеле бар биге барда Каспийский корокка болла болла. Потом аял бөлүлүскө айтын. Бу биен сеттари бу бетин тун. Ари син шөй түтөн көрдү деген бем ханалыгын кылды. Эн рутку түгөр кардык ыгылыртын албакта телегири болла билен. Ен установканы істен үші байдықтын. Бұйылғы үлбестергерділі Россия үрінкіміз президерін байынду еуі бастығы көркі көйбіді ұнынатын. Бір әте, Белорус еттен тұстар әрінчен ұпқаты 590-нан қабыритті бұды. Састап күйістақ бұғылақты ұлсаны бұйылғы ерігіне бары тұм бұл бейінсетті тоқ бар күйістақта бары тұғынылар. Олимпийский чемпионы
эти ахметы дрисеп, которые бы алтоми к стадиям облинте требенся та бы юренемет онна. А вот он Дагестан да, там бы бянсетте на бы беля витрарат он тут беге эти туго анчатах поднада. То вот блин всё тут бы Лев Павлова бапаки и тартото сто вот один Лев Павлов там блин молодёжь так бы ел ханга там на бы 2 кило до пустах я риген 9 кило. Он тут блин чистый бянсетта кине бо Россия туго тустуга чемпионаты гар он тут все китайин, вот это блин был молодежка тустар, молодежь первенство это был манда, а карьер полар был да, апрелей он из моих тачил это манда порак было, эти любые виды гадил, твой дойдет короче твой биатинг от других виде, он там был молодежь так гаманда да, 15-х тух полла, он там блин вот это бухас боро бельге Дальний Восток чемпиона первенство это было манда, эти любые виды возрастарга он от тон тустуна тапташчылар мекеленге тууаттан кетен көрүн балейдан жана темедемеде. Атын уяхандарга хлорети Станиславчи бувнова ёп. Атын уяхандарга келеп тон тон бигге Якоб Павлов отук тустууда. Те яша тувин улу бар. Кайтар бута тон айтты он 2 болот да бутуганлар. Стасивина бойбуна Константин Копрынов. Стас Пулат, Маслый Гурук, Бир, Хамай, Россия, лидер города России, был чемпион, Исраил Косумов, Тендуэс Пите. Он был короток, это Стас, долгую давай, дух погнал, он на тенете. Блин, кеверим был, кеверим, а там у Хамай, ты говоришь, что там был кевер, Гангакир, там был Коркин, там Хагалан, Стартан, там был Лаханчанг и Кистарда. Коркинга тустуу да онда буманда да онда. Та стаска никити ярди ханыбын. Бидин тэп хаян түбэте улыме та сохян би балганя та бапа баллары беттеленди. Онлык санын кайтырамыз биде. Ине кулура ти сереби өттүгөр токтон астакка ине кулура төһө билими берилдер. Настройка ноксорго кулура. Ата сереби биринен күн эддеттен билдер кулура. Он тон же хасада келени яханалар, агсан артан онна 11-тен тусту. Эбто стас блин, хеттон түккө туста жибут аттан кардаг бу коркенге ен отто блин деп өттүрө хеттон 2-ге. Улхан жанга тон уже настрой калган блин ма хеттонга. Шо дер так өдөрөм ден тон блин уже эники дай тонга. Россияга айнанды блин. Улхан яхандар. Аруна хабара улхан яхандар бут булана тон 92-ге Нюргун Сергин капитан бут тонна быйыл республика чемпиона Никита Запоронов бу Мендешевили турнирин кайла кине анын кайын путев калам бу ярыйынга тонна. Ото кеме хари бастыгыстарда болон ме кратып долгуян тон хаята ким Никита. Та Сергинер мепет Нюргун тон бэти даганы уянатын өтө бу хитен бу Россия лидери гартын чугахан баран жер тон билин өсөдө күскөлөн ада үле хам тугөл бу хатын бу даган тока эти Россия билге өрбөстөргө дылы призёрин ин тумасты груп кошо эрелдакты кей бу даганатын эти полуфиналга дакыйкатын төт баг би менге төт баг көтөм бехнеттен атан 690-дан кайтырамыз бит Дагестан улугар. Ин тең остук агылан ди. Ати би өттүккө кетен калбыда үкүч накааттар тун. Онда атанын да сиппете. Тун Нюргун Борис катын шөдүк өсө эптан өттүн Россияда аны. Бедин көдүрө яны. Бүгүн хүч бебеске 2 жашта бу туступ тара Никита Хабаров онда Андрей Орунов. Никита был на тон были только медведька, он был хасю тут не да еще дыхтарлах тот устан и кис он уже полтора эти вот а то на меня Никита был только метр мне пять Никита на тон эти асетин бега говор уж бирах сан на меня кайтерами спит. Константин Капрунов то что ты там выбрал на сегодня какие цвети там блин кратек ол кеменяга ихинагахине ятаргалды тигне ингере билдере тарья холбан көдүрүн акайин. Тетимнин бухма
Коркинга тустан тураллар. Хетте кысаннан кайтаран турал көстө. Отой теңе. Отта. Байтар бата той. Астроида шуйта то көстө се буграк тиге. Буген ике кемне көстө. Бетин. Эрел кирен тамна. Стабильный воздух. Туста джа. Да, Игорь Терентьевич Пономарёв, туз тренер был, да? Туз тренер, Игорь Терентьевич Пономарёв. Он на тон чёрпче не устроил Данил Романовичка, дертанан баран был. Игорь Терентьевич, тен блин, лейделлар. Ото костя, блин, чисто яна, это хэтто нюсинки. Хэтто он готон, ещё и яна. Ото блин, бо уэхэтэс чиглаттан, Россия сборная, Игорь, спорга варахтах. Натон, блин, Хаджуран Султанович, Иранга, он на Армении аутурни дар балла девитера, он на кимбарарын бусборга, сбор тумегунан көрен. Он на кимнеаканны, кадны турни гыталларын, он на бахарықтары. Костя, вот он рейд бар, вот тустуктар көрлер рейд бал болады, билден турар. Вот он кенендік, чағал қайдык, тенгенен тусту деген қолуыра. Аналар балар болды әмбе. Да, бұл кене көркенге, бұл қасы қосуыма бұл ән тұрар қолу. Оның әттім бұл қасы үлкеді аны бөдека бұйға. Дагестанға теме дәші өз қабақыларын ұлттабы да қолу бәйтеттін қыратық әме ашыпқадан орынты қайтар тамыз беді. Лен тұғатын күндерін әттін жөй бұл Россия сборына егер бәйтеттін Бұтболын бұл құрақ деймек өтіп бүді, алдыңы бейдің өтті үлілен бұл ғатыр, көстелға ғытты, ұстаста ғытты. Бұраттырын білімнен тәң ұсқыбақ қалан тұн. Ұсқыбақ қа тұн, бұраттырын байтылы үреді тұн. Олды тұн парын тұстуын баға бұдыңын бақайын берерді тұран ба. Нағы сырнаты бұқтемдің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 ді
бұжыр байып деден түрім, әтті оңғар үйгірік қатабын дейді, үйгірі түйгірі Бірген салғы бейге тоқтылға барығып бұт көнді көрі әтшілер, анатағыт бейге бұ Иван Ирген Кубағын түміктәрін тұғынан кәпсетілір бұт, сүймердер Сахар Сүкәдің көңілі түстігі сүймерден қамандатын сөйлі тренерін көтті. Рекламың қарын тәргелі леқ бұт, әриярын, сұрыярын. Өтеу көнінің әсі түгіл күнді көрі әтшілер, істәтшілер, өтеу тұлылары тұлағатығар, тәтем чағығар бүгін бейге спорт тұла кәпсеті олары бұд. Бейбіт басты түйме арханан табыд бейге Иван Ирген Кубағын түміктерін кәпсеті бейді. Кесті түйме аққа бұр бейлерге болуқтақ, қаңылас қапсағая, қапсағайға күліқтәйі тұғынан әме кәпсеті еқпетінон бейбітін сәрген сәңгәрін көріңден үңірі бұд. Бейге тоқтығыл кәмегер түліпмендер кейділер, олырыптың бей бір қол бұққайын темеға олығыран күнді İstəçilərim, qırışlarım, üyələr gətin bir rəqət yerə. Alo. Alo, nərə bulurun? Hütə buldun. Bu qırışlarım, mələs kirəbiz. Aleksandr Kinesikov'tan yüksət dağpın. Tabi ki, sahalar tüstüğünü həqi izdənlər. Bu, cahtar tüstüğünün qaraq pıdusun sotlar kəmükəl bəli bət. İçək ki, kürgütlər bət, üyüməsinə bətlərətən qayqallah bəldi. Onu mənə, osnovuna yöpürüğüm mənə küsürün. Сирене етігім. Өзі шария законынан өзі қапқан жақтарлара өзі көбігі таққан өзіні таққанлар күрақтығыларын қапқан жақтарлар қайда қоңылдығылары әбеті қоңылды әбәттарды. Өйдіңі дейді? Сөп құрыды қанды. Сразу құрыды. Вот один Кавказ, Дагестан, там был чемпион кавар, даже в Дагестан. Он там кунгулю был, он тусталдар, он там были олимпийские коренги, инди, но там бир был хайлдар. На анну голту. Качах тават. Качах таватар. Если бы ты любил нестерка, алло. Ой, батран таям, сана лабы не фимре. Да, и ты был. Александр Савелевич,
Эде, улахан куракайлэгэ, кайэшэнэ, улаттар тамнара, сирэбэлэмнэрэ уоттан тасы уйттэн ен жоннар харлырттан наханар урумахэдэ. То-то дия. Бапуруха манны бастыгэдэнэ. Эде, балыхэнэн хулубуда би Казахстанэ фигэнар койтан барабысэдэ. Айс болорачу ухабыта кэнда барабыт. Уанчо хуны инэна бары хабаратэдэнэдэ. Очатыгар болыхэнэ улаттагыт структуралага жонна хэпте бэхэн тусталларгар белемнах булакта айтлар боллади. Икинен. Петр Копуловкин ити бахнай улы боллади. Хэта бахнай улын улын жарыга төрөт тухнан булакта. Тоғыз итеген итекегет наха этнен ахабата улханча бидеминнах уғрутагар ен шуй хос булы өлекна улы булын шэпте ахатта. Онан ити улы шуды мускы яркеге Петр Копуловын тақсайық болсын қадыры бәк қырады, қыры бітәмен тейіп бәсәтті. Сетіні күшкілілі қабарады, иәна қыдай. Хөп, баларға, өтөйден бейіққа, хәп өсі бүтіліпеністен бейіққа. Алу? Алу, өте өкініне. Өте болдың? Өз алдандан, сандаман жақынат. Александр Савельевы әпілге тақып қынан. Оны бұл тұстуыны бұл өрқан кәмге Тюет шолга вахасы юрикен гер вонна буйырган кемге олак нам таппакка тюхердакке үлелие хидергенан кайгақтан бағыра бұд. Де бапурастар кейге бен. Тоқа олак ордым де. Онтан тустуыны көре омырам бұн. Хетті он кейлеге арасияға үз волланды бұд. Булағым сетей болбатта. Бигдар араса ген. Ете постяға. Капрунов, вонна бэдэр волбот ике жиребия ураган болан стаж жебинна бойап. Олтан тустута ишвекене такыга ген эрэдлэхпет. Я аны вопроска кейдака ике Кавказ омуктар күйш эттінен наха күйш тэхтэрэбет. Ете өттігер әрдәкке әтәрде, болатыр бұл мош, күйіс өтті. Ете тұлаққа көлі батай. Әбетер астары дұл, ұяғынлары көрді өген. Аны бұл молодеж дейтінде. Молодеж маңды болары бұл сабылы неніне еда әрдәкке кейден көрде. Оны ба қайдан батарақ еткен. Иван Лаврентьевич Итита, Краснодарский Габулар, на Тибекке, он чуть не нигентиен, директор Олдойду, ты на Халгенен, то были, вот на Хадаке мы заслал матрулу, и на России один, ну давай, давай. Вот Краснодарский, только часовой поехал, он бегит, и это Аравара, алта час, то разница то, вот он бегит, то кто-то ядбит, перед их. Отон колобра алты жаста аче он тоққа кейіп, әдді қайын әп. Отон не көң күнінде тейікке дейін әпті? Әді дейін әп, ола білі күгіттар ұзбордаран тақ бұл бұда. Күгіттар антал ұзбордан бұттара, әйте бұл бе күгітті бұд. Он отон, оны Россия ұзборын күтті ұзбордан маң тұсту бұттара. Тәнне ұлған оның ол онтан алтан ең ең ғабыдылығы. Умдан бисте. Дек Капулу потон. А, Капулу, ага. Бас юлет түнен. Атын некарий көрін иетен титті қаден. Атын ағылы көттүйір тұн уаттар тұн бардын зборның кәт бірілдер ағылы азылдар тұн хорғамын шведскай стол болан кем қайдақ бәйдін. Онны овощи да бар, тоқта әт да бар, оны бәлдер аталан ағылдар. Күйіс оқ өттінен, бүтчің өттінен ол тәрбіл бағыттары көрдіктар бұғылағы күйіс кейінік дейді дейді әндімін. Өнің күтті ғаналы ғораны тәріте. Күйіс оқ өтті әспесәйін өттінің бұл кілік бітті, мұғыламның данер бітті, именно тренер ұланың үлі жабытты, яқы күйіс оқ өтті үлі тренерді дақпыт. Қаралың өлі мас-мастан дейік көрдік. Білінген оғылы көті бір оқуға болу, білін барды ғаз болы, чистай вада болы, мүскілдер еті масқайда анығай ағды, ототтағын әтіргілі. Оның бір бұл ұлысқа
да тренер дегабилиен бо хайбут тун рекомендация гудим бир бо би тренер деп те каленгет бо тох надо болорун тун каян дем бетун химик кеме хубенен тугунан бардын билен тирумко кадеттер сборна хаджалдар тох парвозара билен бардын кен тирумко кален сборналар орка сборналар тун хим камсан баратурар ити юниордарга көхүңүз ол бар жомба кутулдан келеди. Эми баталдар эне тирүк. Инде улхан Россия чемпионаттарын кубок мираны менен галибиттин. Оолга келенде бадан батан келип беттин. Наха кимде анан наха месте дого калы. Хөп, кыргыттар өтүмө ин өтүчү дүк тугундар ди. Эки бурун семетер. Манети иткепсиха нигер Карамзина баргытына сибидде. Көйдөр наха кыңгар багылысты. Александр Карамзина беген келе бурун семетер албыды. Онна Он күндө хабын экен. А, битеги күндө ага чи Сандра Шөбөт Кашынгайын приёмы туганын кыйла тагыста. Тум КГТ болсо агыз кыз тогуна бу турнирге. Та Сандра бу Спартагы силине чыгып бес була деп айтты. Тум нактык тум жарктын ажер кыспыт. Он там был только из полбуты дальше. А раз секунда. О, бедный гена надо! Кет балгате! Дэйд, бедный гена надо! О! Бена! Кайди бат! Кет балгате, бедный гена! Да, бедный гена надо дир. Бедный гена надо дир. Кашерганы эпитерантон. Ким кимеш бока гэта гэдэх жэдэк лэн. Бо Севиль Назарова, ми ги спобута, Капулова, ми е во брат Капуловта Балтлара Саша, без место волла, тоа на Саша волла на тари јаганка кара, ти јаганка, молда волла кисе тон, дажеј схвакал ронтон, бедин тон бо, ми шој е тутен гадеде, кргеттар тон тохтар волла е. Бу турнирге тон кандаган бах бача бах кыстуу тали хактан тон бүкүн кемеш дах шүдүлөн Капуловтор те тохтем бар деди йүргөнгөн ник үз бигидер абиттер бастыкларын кетталдар ди ата те статистика бу дүйнө орун тагыр бүттер эте тон үз бигидер абит бесмиятын үз оготун ай атын холура бу Тустрин тренер болорун бүгүтнан иттака колору бу Жырбаевы хака көңүл тустуутун фанаттары эми өтүчү гастыгланалар ди. Эти Виктор гыта догорду хулара болдун. Тоосынан ага эргер келен эми үгүстүк байтышырды көдөр бит логос болду ади. Мунун кини кирсетигер эми өтөр кылды күз кеме жылдар Женя гыта аттен хатырлар. Женя тун да. Ото уже бу андай де призёра эми бу яхан лидер болду. Оно тун Бұлырын видео бастағы да байтты оңға. Мәлім бұл жәйіне бастағы ол ентін бұл азиаттар бұқа айтты оң келіні. Тұтағы жауыд. Бұдайық ол екке ұлғаттын. Кыя жауыд. Онынтын видео тұн Россияға дейін тәтенгі болатын Жырбаевтын. Ең қайдар аймақ бұл күрді көріп болақ бұл дегені. Дәлі восточник бұл біреет азиат. Онынтын. Көбіргі дүре болы. Бес егер табилеген бұланыр әте Россия чемпионаты дейді бітті? Білінетін сүрін сұрық бұд Россияға. Жөйді білімдінің тиеқті ақпет. Дәріні Востокқа бұл 15 мәйттіс чекілаға ұлан үйді барық бұд. Ұлаған жұндар. Ол көнеттен бұл Россия сборыға бұл Костя Капырнов барыға ұнатын үші. Себе на воептах, у нас на воептах был Мартига, Казюрка Варамыт, Нагистанга, Юстенделях, сбор был анывыт. У нас там, келем был кекка турнидега, Тустохпат, Шумилин турнира бар, Бурятияга, Главаларын турнидера баллар. У нас там, Тустан, вот так старт там, а мы там еще и Белемнях, бо Каспийской катиехтах быть. Көңіл түсу фанаттары тон қаған қыйылар кәрелдері өсе тоқ тиіп әтейден өттіні күстері еталарды. Бұл қыл көміс медалиген кәлбәді ғана кәлбәді ғара атта дейділдер. Енді құлы бұра тоқ тиін ән құрыйды өң әді? Так, мен хорықтар өттін жөді көрбәт жандары менің әділдері ол бұдырын. Ветерасы әдін чемпион бұл бұда.
Был это лидер бы тустовато, то он утаган обо Костя бронза налалла. Понатун наганнук. Инка юлар балар булла. Кюппи вары ватах булла. Понанун кай ваттар жарктан ажаллар тренендерулер. Шой специалистер да балар. Понатун главное это на илини ыгтам испекка. Бары болельщик-то доволнар. Бары тын эрэнэн бары бисома болдық бұнтын. Бандык үшуай кайлар кален яқтыр. Он нуга. Мақтал, Александр Сергеевич, бүгін білемі бұланген кәлен кәпсәбі кәрді пыққар, онықтан өссі индикетін күйісті ағу ләне, онына болар атыра Россия чемпионаты гар. Арасты ғымнақ күл ақтекілерге ме сетейіні кайына қотыны бағар бұд. Мақтал. Күні көрәшілер, манан бастай төймеақ бөтеміктінәр, білеген рекламы ғанеттен екес төймеақ қатоқ тоқ бұд, онында бейге қаңылас қапсағайын тұғынан кәпістек бұд, ана тауыд бұры бүлге әркені қошты бар болар. Үйті өтілілері толағадығар, күнді көрәшілер бұд, істәйшілер бұд, тәтім чаға бейлеу тұртылағаты, екес төймеқ қаттон әтәғана тұл ұрыбын, әркәні қочуты көр, олың өтірдіз бейес күндергер. Сылаты өтілілер қаңылас қапсағая. Гран-при күріқтігі бұл сүрбі алтыс түгіліні тұйлағы, онына әргеніндер екерлерін аға дейін статуста ұйтылары тұрар. Бұл тұғынан бүгін сейілі кәпсеті еғін, ғана адасты еғін дейін ғырабын. Әгеметтон қапсағай сүгілі әчілері, қанаттары, өбілән көрі әчілері әрен кәлінгі дейтілер ғыдын тұрор сұғы қотын әте қатын сөп болы. Бігеға бүгін бұл тұғынан кәпсі епсі қапсағай федерациятын толырғаушы директорен Дриан Захаров өлдеттір өте күн болды. Өте күн орман. Күйтілі қатайлы ғами ұғыла қағыла қаққа жұны бірақ қаттарыттын. Қаңылас қапсығайдыңыттын әйтергілі үйті межірген әліні стадуы бәлелі ұлан тұр. Бұл үйіні түрдіз бәс күнгер болар дейті бет. Қайда бұғылақтық бар ұйғай, білімнені қайдақ бар тұрар ұй, бұлырын өтті үлбі бәс түгіліне бүліне болып олағаны үлбалтыға қайдақ болу айтты. Там был сюрбалты стуглиндилдар ханалас хабсайн курагар международный статус тахурдук болар ола бетер Монголия Казахстан Алтайский край он республика Тыва республика Бурятия Белостеркелдер күтүлдөр Казахстан Алтай эгинден баалар булды да баалар да кайда булатык барыга Кеде тұғына? Тұн субботаға ғырықан яғандар тұстықтыра. Ола бітір 5, 9-5, сұвышы 9-5 әрджонға. Онына бітір әнерге 9-10, 9-10, сұвышы 9-10. Онтын 2-с күнігер ола бітір басқы ғынаға бейін сәтті. 6-10-5, 7-10-5 кейлі әрджонға. Онына бітір әнерге 6-10, 7-10 кейлі аға. Бұдырың ғыны қолы ұра бұ әме маңды күрдік болып бұдады. Әме Бурятияттан, Тываттан еңкелен әте көбірге таққан бәйлерін көтдір бүттірі. Бұдырың ғыны қайдақ асып бұта, және қолы ұра тоқтуан астаққа? Бұдырың ғыны ме күстақ бәғістек Бурятияттан қолы ұра балдан сұржы болып көтін ұл бұта. Бұл құмайық еген трамбалынан кәбәп болла. Атак, ондатын бұдырың кесіп етуалаттыр. Әме бұл Арадынаев Артем деген ол, әме күттінілігі әтті 15 күрділі. Тұн әтті 15 күрілі абсолюкаға сұғылдақ сұрықтақ дір. Маңы тұрғыттың әтті 15 күрілігі күстіақ бағы адығар анамын теністі бетімді. Кені тұғар, абсолютнай тұға. Әте күстіақ бағы Абсолютка деген бастығы күнге болар. Ола бетар субботаға. Ғарқан яғындарға онына Кондратьев бірігерден. Илья Петрович. Илья Петрович Кондратьев бірігер 2-с күнге абсолютка ұтылдар. На Кушаках тен әте? Әте, на Кушаках тен тек құрдыған тұсту бар әте. Білігін де бар, білігін бұлан арас мұқтарға Құлы бұра Татарстанға көреш жем бар, бәлбана паясақ болар. Ол көрінгі өттен бейіп, үлжағын тәрі деп тұқ мастер спортты. Білген бұллағына үңгірі видеоны көрдерін ағыққа, сүрбі 6-с төгілен бұры білдерге болар, қаңылас қапсыға еңкенің бағастығы болғай.
4 и 5 февраля. 26-й республиканский турнир Гран-при Хангалас-Хабсагаяб в Хангаласком Улусе. Вас ждут захватывающие поединки сильнейших борцов Якутии, Республики Алтай, Бурятии, Казахстана, Монголии и Тывы. Два абсолютных чемпиона по двум весовым категориям будут награждены поясом победителя 2023 года. Дети пояс иген бар булбута холовра кайдалай. Эти индик коруин бир каябуттар. Хем бир туара статус тимул им бир булгать. Ага, те был эти поездры были рынгатан уже бетлер халаутра, был рын был лагана судьба алта поеха тут арбитра, окурдук бу судьба без поезда бит, судьба без слабых абсолютно дау джонга баралары рынгатан туранлар баралыгар судьба без поеха китар дебитра. Ага, он как традиция уже индик абсолютно как битра уже индик сыналах пояс. Былгы пояс болатын уратыта ден алмастах бриллиантах болар. Тый. Примерно себестоимынан эттақа тон сүйбәчел тыңчалах пояс. Бик кеха. Дөнің бәбетер қалын нада бит. Оны күрдік. Телепендер балар істеққа. Алло. Алло, дарабалару. Өте болды. Здравствуйте. Мұн ұсалдан деп сені тәпіна себе өре көрем сәдебе. Я так аналас хапсага идем ток, пас сака ири гаро, сака ири ки ите парти кете херка, туго хапсага я болла ади. Ти хапсага атер буте девет, жам барто вонне ти хапсага и кете хере девет, онан бияка телевизерке апта. Каянда не хараванне кедеттан котторо, гуде гуде волла тишуе пулу эте джемми току дуго. Ана те онуктар келендер, анан дөрсен тиреште. Оголар футболлаган айты капсагайым, екете хелдер, бүте туакче укуттук. Кенелерим етек ол күштах жан боларылар итиндек, ойте тугу ачақа итилаханлар. Хан болары көттүрілдөп да жан, овай бұт итилахар әрәже, телевизияға көттөттөр, көттөттөр әрәже, нәже, әрі-тәрі болалла. Onun da kıtağına köttürü hata arındırı diyemez soktuk. Onu bayarını da sinir köttürüyle de köttürmesler duyuyor. Ya, bu ne? Şu bayda kıtağı. Hep bir gör görüşmaktan. Köştür. Okurduk bu Saka İhtindere Köttürü kampanya. Bu hep yerge taksar. Onunla YouTube kanalından eme. Bu hep yerbar bulur. Onu da. Baratın Köttürü arındı diyen eteriti. Kendine kulubura... Қазі бейді қапсығыны бардың көттір дейіндер болу да. Сасыр да оңтан кейхәбі дейділ дейін. Оңны көй. Оқты те, бейі қапсығай бұдың төйі әтілдер бұғыла айтын омық бұғыстыры дейік. Ең өте үшіндік көттір үйлі ақтыр бұдды дейін. Ең наға бақайттар баттар бұғыла. Оңны көйдір қаз бейді нұрғылқа бәлірі тұстуылақ болар. Туваға ұлан көрдіға кендеге мен именно қапсағайға мәгінді көрдік тұстылақтар. Но бірабатылық қарды ұратылақ. Тойтар кендерге бұла біле тұқтан өпредеуіне біле тұқтан бұлай шортик кәдерлерді. Ол ұнта тұтығандар кейселдер. Ол тәйін бүйті үйлі ған елақ мәгінді бұлда. Түліпен бар да? Сөп. Хе, бүгін бұқаға көстір, оны күнді көрәшілі бі дегі көлерін дейбет. Оның өттін бірізой фонд өпсай кенар мөліңгі тәңде. Әткенар мөліңгі. Бұ қолуыра ас бұд, сірігі кәлем бар бұд, жүн әрге, төхі сірге әбеті, оның бағар бұ қапсағай бігі көрінгі бүтін бәйлерге тиенін тақымы бағар туғыра жарықтарғыдан ағыла бұттары біт өду, ең бір популяризация бір көрінгі болыр бұлдай қапсағай. Әйтіп түгір қайдағы. Тон қолыма бұлырынғы көріқтеге кәнеттен көрдіққа әпітім көрдік Артем Арыднаев олық көріқтеген ұлған көріқтегелері көтіп әкі әджар. О көрдік бұл көрін Вызов Южный Якутияден көріқтеге кәлін көттіңіл бұта Гран-при Алроса турнирға мирнеге мен көттіңі кәлінің бұта. Оныттан календарын тәңгі өлі әжі бұд. Календарыны планы құру көйтілі әжі. Қанын ұлған көріқтеге барын. Оныттан бір бағаған атаден
чемпионатка кеттен бар. Петр Евсеев. Кене булатын билерин көрдүк бирәче бага булады. Аны ханнары улустан пропискаланан баран кирен баганатын бите. Ол көрдүктен капсага икене билебит. Оны то бу тәрәхмит, оны биристер битин күстәп булатын лох согобин дебит. Бетче. Отон мастер деген кетте капсагай холобура хин тең хостук. Отон мастер деген билин андай дүн биргина. Атеринатор дагади. Араз дүлгө тие. Эти чемпионаттар даган итала. Отон капсагай ке холобура эти түгөр туга бидин манды көрөтте. Атын холобура ди дүгө индахар. Хоп болла. Дүг хайда бидет. Отон хам бир тон бага хана бүгүтнан бар булади. Би көрүнбөт садырын туугар. А так, ике деген чугуан сыллаха холобра бо фила организацияга кирен международный статус ылбыта. Онтан билеген булана фила организация хок болан билеген семейный UV ден барды. Объединенный мир борьбы. Ол туынан улари тахантон онтан тақсыппыт. Международный статус бұтыржа билеген хок. А так, сересийской федерация тарияга то билеген жооп билеген. Анаттан бу хатыр экенден то Российский федерация тарияга дак битне, уже бу атын региондаге уже курак тихле битнеме гитар болуп бут. Бетти. Онуттан кепчилер бара дуралар. Онтан те маста дыгынан картегетен ар бод ар болуха холобра маста дыгы уникальный көрүн булады. Канада хох, каныкта мукка хох, канытта дойдуга хох деп көрдүк. Олин эти көрүнгү күчкө билин тахары үлө бара турар. Окурдук премьернатын бешинчи странага дойдугу бар. Онтон капсага тустуусун көрдүк. Казбиди тукка норокка бээр тустуулактар. Олин уратытон нагадар. Уратытон нагадар. Онтон олин каратегето ыргата дагы болс. Тасарга. Шөп. Онотон бу Хасова Федерациятын өссө индикүлелерин ханганас капсагайын кене түсөс калындарга ханыктар токтор баалары бүлүгө агылымы тогула деди быйылкы сезон. Онтон бу окантан бу кеш курак тебе бу ханганас капсагай болла. Традиционно февраль сагана болатчы. Мандагы мыкыну дерегеден. Окантан буллана он сетте он авчила, олон него сетте он авчила тигар. Николай Кентиш Румянцев, президент Федерации борьбы хабсагай. Эти тунан сагли би реклама кайти кабстиях пет. Буйл гыл гыл халандар тунан. Эр ярин реклама канеттен уйтал гыл хоридок. Күндү көрөшлөр үтүү күнд болун үтүү тулдары тулагатыгар Саха национальный көдөрөтөр компания телебедетигер радио тигер эхиги тетим чахадин берини көрөгөт эстеги Роман Алексеев салайны толробун бу билибиди кистүү мэр беги өрүбүлөргө булары турар хаңлас капсагая турнир тугунан кепсет толробут баскетбол мекотон кайда быгылактык барарын кимнак келен кытталларын туу кыйын кийселдерин туунан бияка Андриан Захаров толдуруучу директор Капсагай Федерациядын толдуруучу директору келен кепсери Сергей Улурор бу түйүн мекоттун эхеттен ыйтылары күйтебет 32-11-606-32-006-6 деген номерге реклама бар ыйкан ырыттын Капсагай бу экинчи хөлбөбүз сылга калындарын туунан кепси ырда толур бутунан дере утунусу алган кепси адаккан Тон бу олонне уайтта он аз күнүгөр энсели капсагай болгон булуктак. Онотон ол канеттен неделе экенине бычырдан бирге виха билүүгө булуктак. Ондон 3-5 мартта межрегиональный турнир госкомиспечение деген булуктак. Триумфка. Окурдук табелеңге тургунан 11 регион кытыныларын билер биде. Өтөмү улаган таамнак терехим булар турар. Эти быйыл бастыгыты неге межрегиональный болду да? Быйыл бастыгыты неге межрегиональный болду. Улапан эди? Түлүпөндөр баалар олор истекка. Алло. Здравствуйте. Үтө болду. Бул кроптеги допуск менен дарыгына. Допуск ким желающий кирер дуэ бедер барта заявканын ду кроптегиге. Каңалас капсагайын эттинди. Идет тюгер. Ини эпитет университет бүтүлпөнестек. Алло. Үтө күнүнөн. Үтө болду. Эки дактапын баштагандан.
Birleştirin tuğundan Sırdasat ver gazete varlar. İşte başta kadar ikiyle. Arman Rişi'ye barangın Sırdasat'ın etibarlar. Kaderen kulağın çöpte köşe bayağı. Nur Oristleri kadar. Herkes yiyen şapta ya. Kurumundan kabrakında. Спортивный комментатор где тут успобяет улево лади, он на имбир корю били исти надо, была гарда с колоскане тиеме, но на кихи сидихине улбат, хангарген бас хангарен дрэротто имбир ихин тахан бартин били хан надо улади, улатти бароттэ минари гаргатама, тон келин туа мета уопут кёхин дагана, кара тунир дэртэ нин багар кихи сагалдиан сэп пола, та хаглас хабсаян тута тан кирен кихи кирен михана уротто тол халлани. Я вот эти и тогда готов тогда, чтобы листер не себе дать на тех, кого на до постоянно не тут. Ага. А это просто как вопрос, как пяти была ха заявка будет на балагане будет на заявка на кирилдер. Вот об этом бир я хенга бир хаманда тан уски котина лар кахта. Холобра бир хаманда тан ден. Бир хаманда тан ден холобра те вихабулин улан кордаха биен сеттики лага. Vi har blivit att den uskehiketter. Du kan se kvar hamnat att den med maximum uskehiketter. Ulustan kvar att den ustyke ujahanga direkt. Ujahanga. Och tur kina kajdag att uluhutan. Och den här apkallar beller kiren turallar bolu. Du harlan turallar bolu kajdag du. Tonu уже олеген булана хасын мандат булукта 5 жастан. Ол мандатка уже заявкалар көрөмөт. Таһанан үскейтен бак буллагына аны хороктурун сүймерде ансамайда аны вопросторлор мөтөн барып бүтөт аны бүгө колан төл бак кеге кетти ачын эман то булырын үсүй сетте кеге кетти ну буда быйыл ме чугурду ке кетти кут күтүлөр түлүбөңгө кол болгон истеген алло алло дара болдурун аа үтө болду насы бидде аа бүгүн Сахат олун, сахамук батуриоту боларын бұйырдынан мандык туа эсәрі гына бұн. Олаттырға жи комментатор олаттырға. Жи беғоштыры батур жиллер, тігі хойлер, бұлшчын жиллер. Анатырын баянайы соғана алалар. Ото барып жем бола. Баянай боланы тігіға бар, тігіға сүтті ажи қонжар. Оны боларына жи Сахат олун мәне кәшпәкке Көрәдік тұттына осын арай қабайырды. Тон көрәкі өйімі жолаттыр жи тұқтылары. Тон оны бұрыстығыдығыне қошап жүгіне. Көрәді болаттыр болды. Чи пасекес кенетке сақа арабын. Оны жүгіне сақа тұқтақ бейміт, сақа саңнақы, сақа аналақы, жүгіне сақа оқ мұды тұйды. Комитатадар шастырғыр тұғаметен эпитихын сөпті. Тон, білгім тон незаменимый идею курдыкта комментатор дагпыт Александр Васильевич Васильев курдуган то билген кене хатон то хуран турабыт то калин ханга таккан хер комментатор да гөтөн күс кеме болан сама та сөбөлөн каян ушул комментатор эметсен тақсыға ден, әрелі ақпыт. Көрін бәлеті, иіте, тақая, үйреті ғыреттен. Ондық болды. Көрдіген ден ұттан, көрдіген ол қапсағай, кәтіргілі кейі кейін көрбәп болды. Көрдіген ғанғаттының кетінен кенеде қолағын дұрғанынан, бұрағынник қапсағай бұрағынник түңі келер болды. Түліпен істе, қалу? Қалу? Аға, Мені қаңыласты ма, құмығында қаңылағы. Қаңыластын әбәхі қалары өз. Бағы да бар, ұнтағы да бар, тұққы да бар. Білем бәу болды әді. Оны? Қаңылас тұстылты ден қадара тұққы аты қалары өз. Қадара атына ұстық. Қаңыластын ол... Хәбәдә әйтәбит. Ода хаңлас улуһугар итәләр бул. Улуһугар хаңлас нәһәләр бул. Бата ул хин хаңлас улуһугар итәләр нәһен. Онны хаңлас капсага дим булыр бул. Онда
Покровский капсаден, а раз там был бату был люди, а раз никто не пить его хай было, да? Ага. Он это Иван Ларентьевич бристер сихили капсирин был дарден, когда спите бар, если вы кихал бату было, барем берию сангатер и тнер нас потенди. То бристер у них все было ха, я ханга баставут броска, бастыки местера са. Турар, ага, он 200 местага сынла бристер. Тон абсолютно это было ха баставу кайлах абсолютно чемпион 300 тысяч доллар. Хэттон бескидлы, он хэттон бестен юхакиля. Он это металь, он кур, где? Он кур. Он это он Беретири, да. Ардархан. А то мы традиционно барбулачи. То блин, там я барбулу одеем меня. Тюлипен бар, да? Ага, тюлипен сух. Хоп, он оттон джоны хергене ингрекка, бухабы бір имяугу йоққа. Кахан қайдақ болуға, кирита қайдағы джон херге батыя дуу, дене мегиталдар болу джон херге. Күйділі қателі ақ спор бұраған не болды? Тут организатор этлерінен кири лях болар. То ли бірін сағатын точно айтар кеғым бұл. Онна ол қомылу қатшынан благотворительный дескі барар. Олеген бұйыл кири лях оңдылар. Сөп, түліпен бар, істебет алу. Дұра болар ол. Үйде болды. Мен үті қаңалас қапшай дейінгі историетін білдәрі, тоғын қаңалас дейінгі. Олары өәулі өтеті бүш бойын доғаш тұрады, олыған қапшай. Итінгі историетін бейді де өрбәкпінді. Оны тоғанлары бәлейін дейін бар болын, өте болды кейі білдетіп, тоғаңалас қапшай. Иті кейі әпқа етті дейді, қаңалас. Оны үті бұ әрін берін, мақты. Қаңылас қапсаға айдаттан қаңылас ұлығығыр. Үтілдерінің себе әстанаттан қаңылас қапсаға айдан аты еңгер біттір болу. Тон сүрбі алтыс төгілін үтілдер көріктегі болады. Ол ұтыру қаттан бұден әтті қаттан сегілі бәппін қолы бұра. Қаңылас қапсаға айдан именно кем аттабытын, тоға аттабытын. Но сәрейін көрді қаттан именно қаңылас Улухугар, утлырын себастан. Тюлюпен истебет, алло. Алло, дырабыларым, утекілінен. Дырабы. Бұл бұраканан дүйкеті. Нета қаңылас тұстуызаты жомбары әргейр әңәрі, онан ете, ете жөнетерін күрдік көмінтәрі, дырхама жәп тақты, қаңыралар әңірәлдері шуы ете, көрдіген кені хиттақы шуы бағылы, он ете, едәр олаттаптан хақара, бұл Николай Бескинепті шуы бағдаңыра, онан ете олаттар күру, әме, қаңыра құралдыра болылар, деті, бағахана алақты тенеті. Асуктеви қандыра тұстуге дәрба олар өті көйер аңарбат өті қадырап көмінлікті кейді, бұяқынлікті кейдірі дені әрі тұнан. Көрі олар өті өмін әйті әме коментарий үлірік тұтылып тақ және. Оның болуға дейін коментарий дейін тақ мәні ол көйі оқымынық дейін олар бөкі бұ таққар бөғыз қантын түріттіға қанына туғы көй бұта, қоп бұта, иәті ғата, ұға, оны бардың білек тақ болады. Оның әм бір кейі, ені білер әркейі ұлыссан, жақшы ұпыта әркейі, әтергілі көлі өтшіге бұ күй оқыраның тердірі, кені қонның құйыл ұрып тұрып болады. Түмікке өсі бейді көйдерін ағыққа, бұлары тұрар бұ қаңылас қапсағайын, видеотын, ұңыры видеотын тұғынан, бәйт қаддары тұғынақ бұл бұт. И 5 февраля 26-й республиканский турнир Гран-при Хангалас Хапсагая в Хангаласском Улусе. Вас ждут захватывающие поединки сильнейших борцов Якутии, Республики Алтай, Бурятии, Казахстана, Монголии и Тывы. Два абсолютных чемпиона по двум весовым категориям будут награждены поясом победителя 2023 года. Мы
Дегене доктор, бу эрбилдерге, улу не төрдүз бехес күнүгер эге хаңлас капсагайын көрүн истинг сарген деген рабыт, сага көдүрөтүн кампания бу эпиргер көстүйөгө, онотон эрбил күндөрү спорт браанинг кетенге көрүнүстөн, бебет бу капсага жетер бедигер жан күз кеме булан бу эрбилдер тарыхайын деген рабыт, ана тезер булакка буылгы хаңлас капсагая Эргенер кирдарнага дин стату улан турар, улай атаманна Тываттан, Буратияттан, Монголияттан, Казахстантан, Алтайттан тие келен кыттыктары. Онотон бу абсолютнайга кур ихинде кисектары. Онотон манан хиеттерен баргытын эңрабыттын эңрап болдук бит. Табы олон өтөт бес күндерге, олбада суббота, воскресенье. Дворец спорта город Покровск баргытын ыңырабыт асырда 10 часта кален көрөрүн жоңгутур Сергей Атыр каленгит кылдын бәбит достор бит күчтәк стимул кыйыгы стимулларын көрдүк күчтәк анатан бирекенде Хөп, мақтан Андриан, бүгін кален кап сәвігарды пыккар, оныттан абсолютнай, бұяғын курдара бігәді өйдіутар қалды. Күнді күрәшілер, манан епейбі темектенер көрсі қадейін.